Sadoiga marogul ada media ngil total mara olgadi lo bangeda el total akmaldi osu se ngil total mara ibadul maraklay marugul belau president ma vice president marugul ministers masil belau abilu ma ibir raklay marugul masil belau ira kon malungil total mara adar olbi raglulau president senate ma speaker house of delegates marugul adar olbi direct el malungil total morarugul governors adaigal state to bet el malungil total mortirgel odla sabil guktingan ablay orang sarasyo ma direct el malungil total moramigel el adama adal ngar obis sabil tun in el mora press conference el alsils el malungil arngudale kimne celebrate tra tiala independence day adang barda eli ra embassy del president ambassador Hayat and then el alsil saying mal say special there adrang bardal 242 years independence of Miguel, so happy 4th of July marbekla especially trigel ngalgel ngal roy del ngal Abdul Miguel na mokira Miguel ng school celebrate el independence day adrang bardal the sisil time vela akuk kadal bangara constitution der gid el weekend and long weekend July 9 tengi akuk constitution der gid other belau namodori 8 years mga sel message gid olingit lo ase kadamo malat kartiger rogul framers ra constitution ra blue belau magida tial ngartial belul ngil constitution gid eklabe el ngarabud el sabed لو تمغل وريول بكلا الجيل لا لغورو لي أدر بيلال راوني لو مراير المور مدالا بلور بيلال تراكتور سي مرنغل جيد دين سوغ لو أيس يجلو الغويا مستر سادوي مال بتوغا activity إلى السمير مغو أيس راسي إلى جولاي 9 سيل constitution day Ministry of State ma Ministry gida Cultural Affairs tmagalo real girela omngat maklel selurior moringi traditionally seldim la dongot mokkan ngilurior igal mla momre garrak mlar tirgal framers ra constitution self first ma second constitution convention or other belau el ngoy titril mera ongdibel gokpol sil adadu el girela really الملقت مقلة ما يجيل نيا قلت مقر على constitution أجيد ما يجيل ملا متوت الملا ما يجيل نيا ذو أقو قادر جورا بتاق الجيرل أو مت مقلة أو ريول لويا قتل وتمل الله أجيد أدر بيلاو مسي مورنيرا أديرك القط ريول سيجيد الفريمرز را constitution convention ما leadership بيلا متمغرا إن مورنيرا بليشة توتا لو بنجلا lunch لقد جيرة المريض سوليده honor تيجي الفريمرز نامرا هذا لونغليه ذا مالوب تنغرتيال بلور بيلال نصبير المتماجي أوريول جيرة أدر بيلال جيرة تيال نياقلسي إلا وأتمل الله أدر بيلاو دي قال بك الحالي ذي جيدين ديرك السواد الأوريول بنتران الجيد مع أدر بيلال جيرة مقتكر سيل الحالي ذي من nganya bebira activity kuk ministry gida cultural affairs amat moklem kadamot mokra kuk omengedra mgigrel ngalgal saal mar ngalgal dil se ilguk mo masubal ngaram sei bekel toya nganya gida other bela ngangi selguk mo relela ngal gida saal manganya relela ngalgal dil agi milat kalwase namogire del direct lolis akram mgigrel ngal gida tialguk niya sabel ديال دي الفود سيكوريتي را ادر بيلال دي ريغا ديال مانيج ايغال مالوبو غدا ماتموك لا ايغال مسي مار ماك لا ادر بكلا دي ريكل سب ادل مو كونتريبيوت المورسل نغ عليلا ايغال كده الميديكيشن ايغال اتميد لا يغا وريور مسي مسي كده غوك موكتيغ سيل بروجرام مالسو مغالنيا بيرنتس نغالغيرا 14 ار كريل ميريو اتسيل مو ريسيستر نغالغرا اوبيسرا مينستري كوميونيتي اند كالتشرال افيرز el 488-2626 el nga civic center es el program el gira our framers ang aringi mong nato the invitation minister of state ma lobangela president mat mokal sa gira guk program el gira adara tigal convention gal first ma second kan ngoya ka malungil arngudaleng te gira lo atemela la gira
adra media marbek la loreng sa te yasum aklia patog lurior el gire del mutmokla to gubet sa segi del lugoringia Mr. Sadoy adra media el gire la celurele la task force el gire la igal lulut el utam el mora individual owners celurior a presidenta amle Uais el morar other será sorar ngira April será State of the Republic of Palau address المكتب سيجي التاسك فورس الموميسا ريلل تيجي يالولوت الأوتم مع هذا النرا يقال أوتم الملامولوت ما تتلي لا وريول جيرل سيم سؤال دي وأيس ربيك الأذل وسي سيلوريورا أديغ البيوت الوريول لين بتوغا ملام قتموك النرا لويغا يجي الكورت إذا غانيا مذيل lututak lamal ubatar adal di kamarala lan claims the same ding direct solo ay salwa sa members sa cell committee amlamitra landowners tigel der stal landowners to gubet sa tigel nga sel orior magor state governor mas pigel mga sel task force aguk na mga adura tigale der stal adal nga igal utam lamolo tel mortigel sa landowners mga ringia meeting lo bangela president el sils ra 11:30 el task force mo OT sel ngia kura urgent el mare del luriol el blalgat maklir maudas o wasing tiagida bodo yakni ang sabel gut maklia mare del losengel tiagida luriol lo nga sera tirgal adal lamoluta utam el mortir mar adal kiagal utam el lamoluta ma utam el guk maral mel girela al di ngara land claim al ubang diga kalborngia land claim el moringi actio ay sa seguida le aklolo malgora al sela discussions ra task force awasing tiang makatakatang al tiamal clear nga sel mel ngara al sela utamela la blue belau wase kada moluta igal utam mora rightful owners mamlamo 38 years el ngaringi tiagidel luriol eso adlo ay sel wase klol al dadu tiang mal klo implications ringi malubang selngi awrele la moruti aklanga ra other belau ra social impact tam economic impact al more other belau maldua presidenta direkel ngoyaga runguleleng mlatut ki seguida task force lo asengirel mare del nganya makatmokra mare del time akti oisa media lo ase 11:30 task force amo presenter seguida ngia lolat karingil waseng tegida mare del luriora dagat makli bun sa edel mutal mo ada dul girel mat mokra mare edel luriol basing wangarang ada sam aklaurior ma ada dial nganya al bulir al bangal girel tegidel both land owners ma ada na displays dia kidam dingel basen direct kalmlanya a task force sa 2016 say recommendation ngam la 12 del mora leadership ma olvira glulara sa 2016 el start el agagi del uriol matmoklam sel recommendation say direct al masadra agora long term a short term kado makpe ay galuriol long term agi recommendation agi el ngaringia aungil luriol matmaklelalis ma property arrangement yaro land issues al albang lagi el moringa obis el kaltuk el matmokla agi del uriol nga national ma state government seguida agora updated el task force el giltmakla president esegim lilutro ngitra 60 days dirga al bonmex 60 days ndi auriora madangel basing Marcel ngia sab el gutmakli ngia president moldar sangil direct more of course olbira galulaw minso kalo ay sa setial task force ang ngia members olbira galulaw senator Mariur ma senator Rudim other House of Delegates ang ngia Ongidobl ma Isaal yung ngia member Rubugul Belao yung ngi tigel appointed president el former president Toribio ma ngagi dele Allen Sida ngi nga kama minister obi ang nga obi sa president del minister sama chief of staff Oriol Evangela
Attorney General, of course, ay gagidale Public Land Authority, NDBP, pala housing, marala ay gagidale all the time. Ding direct encourage otherwise housing program, di continue nga availability ringil more other belang sa edel mura pala housing at saka ay galguk te alara housing mura other belau apply madirect sa edel mura National Development Bank apply ding asel ngia lo awan regel requirement tagirel nga ngil list balubang atame metira sa irel address sa igidel guk issue apply sa igidel digo ay seringira tagidel guk report task force in relation al mura guk housing program president sel 5 million ang housing madirect guk igal program nga National Development Bank akti last one akti mo ay salwasing Micronesian Games arangal gabela 12 gabela July 13th ang arsel mo July 27 mangi trigal di mo ka first week every turn trigal restra team kill mo 27 MA akmal di nga sulela Vice President gilngay patrol vote mo marara July 11th emlaw ay salwasing about 25 hours ang reach rayap tirige patrol boat ol ngakta kloklela timpala nga direct extra gal may ral milgi mola bal maral mora ablul ab ding sokal asyul mora arogol other belaw ma lobang direct lo ay sa leadership mal support ran ngalget mangal tamal kal moklen maral mora ay gagidale yap mar other ablul ab mal lolsing other belal mora Micronesian Games yaktire kal dio ay salmera beklaad mamidial wasing tilo da babil ngela hospital mel moratim palal wasing sel rectal mumps MUMPS direct kal ngira yap mengire da melara shatra mumps adorail so kalau ay sal marbeklaad wasing other hospital immunization requirement tira maralungil leng out of 189 ngalgara timpalal maral marablul up itadim ne dori turtir actually less alada diga kalnguse gida shata amams ya immunization tira update mang kadamral mereng asulir adara hospital abela wadi ol ngara record malungil immunization ngira WHO report so that means alwasa ngalgeda ma other bela mal update da shata tira amam samsegim gukoro labangela Ministry of Health maktim nga sulir gidel selwa set tamo update ta shat tige gidel dastal adal digal ngwa shat e dira ko ay selwa sera fundraising ra June 23rd atim pala ni raise over $10,100 sa gidel sales yeludo of course igal ngesro olbira kalulal lobangela president ma leadership mal help ra ala skogi ma yelguk fees ra adlit sigire dal haral mora organizing committee dia timpala mga di elalwig at di mga tmokkartira dalang clear ma umrolil maraling ako tulo marala July 13 ya next July 21 almong drop emlarar isel molas del triple me July 27th ay gaygi other media ma beklada gora update ra Micronesian Games lastly di ko ay salwasing el sammer direct kalmarala tablol program ra magigal other belaw ngangi youth games and festival el malut kara rakril ngal gara 19 el meryo maselguk summer competence skill learning program lulyaga obisa president ma minister MPIC ma minister finance ma obisa gida MCCA en modu valurior lo sigra bek other bela wal yaga weli el samer ma migel adal togubet sa migel adal mga tmokkertial raira bru bela compact road lo bangela director malayre mar adal el moktegaringi beautification raira bru bela ut maklise direct el malal magarragar المتمقتيال البلوادر وياغا نيسما أوريورا تيالي بيرو بابليك ووركس مقتواي سلاسي سلوريورا أمنستارت إلى الويك
emle 174 al ada aplaringi makadamre nga solar bekla ada tigel guk tigal ngara igal betol activity asep ilguk mo oriol talbui lelol nga sera Brian Malayre ma Jora Clay ma adril malam le mokrat kulara el edirek el ngara malal magargal direk le se moktegal sel luriora سيجي اللي مكلل عرايلا amal moktegar selurior edire kal mistrate alar adam ngarinya relir masangal lol ngasera adar belaw gel omot makelti albalwar say awan el program el ngaringi el al time maktimena ngasular bekla adal masil apply ku godar sa temir el al submir el dagay ngasel mot mokrablu belaw es el last el guay seringi atial youth games el ngaringi aktimena ngasulir adara gore state el hoster tiang lo bangela of course igal sports program el ngaringi ya irai ma ngiwal amle part tial el youth games tial youth games ang ngaringi a competition either style sport basketball ma volleyball wrestling ma archery beach volleyball boxing judo softball ma beach wrestling ma route etiang nganya kero ori ngalgal guk nganya 12 and under 15 and under 19 and under sabi trigal ngalgal mga CR sel guk age group pertid el alwigang momrek July 6 en closing ceremony along island es el festival ako gomul el festival a competition ang loigar belaw o maloigam so it's a youth games and festival nganya direct el points ma medal talirtir mo include seguir el festival games malungi la rungudlo eso hace selvalura ngar amai seguida go leader gold medal ma overall total talira medal en momiyuns magati madalai balur ngiwal man direct el nganya total medal ngi ngarmid ngar beed ngar kaswal ngarol ayray maidid ma yebugol mangar kapsang actualmente tabek la adal wasing al ngalgeda mal samarial ngalagi de klago la igida de galdilos la klago beto gaigel ngia aguk sab elol ngasera klaada trigal ngalgeda lo yaga tora klago ma parents amal samarial medical facilities o yang arangal gamar adra bloom timere ngasule la igel state especially agor state ma igal legislators igal hamlet al dangal ngira agor state lo ngaser trigal ngalgeda aguk tokora youth games ma tial festival ay gida sogal de Israel ang kulingit mak ada media mado gukwa amaigal masa olgaril mbolo ay sa igel guk program albol nga ger manger en sabi edal guk mo mera olgaril kadamong sulanga minister apay nga gel mo gel guk le sela minister Chilton maldungen tutay minister ko ma olgaril a question sel ligara housing task force melmuto elang en gora dia kada ngadi sual mum ngelo sei currently igel ngari displacement tengi telal ada affected malu telal families ada korom daswerti that's question one question two related more ayap games agora sarga kwaseng ngari trip prasko kil mong eme so ako muna sa amla limlar ngisel la al kadam le waiver procurement makosi mang amlo tela aral sira da negosyo bantri tiang aral skogi ya obangel siya si sel patrol boat lo taka clock clear athletes ang ako korang aral klalo ato kora o mesel polota patrol boat sulang 3 amal mesulang kambes ela seligera tial issue ayal moluta utama housing patokra erul dartal ada affected housing yeah more than 200 household affected by it nga dir gamral me maldi gato gamral me so gidaw lo bangela state government ma public land authority lo ase ngalal utama mlamo ngila title ngi ngalal utama dir gamral me ngalal utama dir pending gire that address ay gire issue ling batokal tiang mlamo gora damane affected na mustart mlamo makatigatal ngarngi ya tokora judicial process amayo the digal mre over the years mal batol adam affected by it for many years magigida bebira
the implications address task force direct ela sel guk question tiale eskogi sel skogi giblem magimong do ringi lobangela minister obiang tiale ne PPA elam lamo Belau Force Airline makadamana nga sule lengge del adalenge ongara artial si passional direct esel skogi maski da 150 first lomara elmo next endi makasal adi ngara ogol mal adal mong guk malar tirgel mla momare gara sel week first week esel last week eng momalar tirgel remaining al direct ngara 100 some tirgel kill duration of the game atiarogil aranglela sel charter flight Viagal Borbabra, it's about 10,000 al the cover I get ground costa games I get ground costa belau magwan costa yapa the pay and it's about 10,000 each trip we're talking about almost 50,000 just for the charter flight I get 3 skogi magdamalan mering asulira tigagi del adra tial belau Force Airline mingel merederingi ma agawlo labangel engel agent til Morgan al ngartiang al mal masawil mastra adar belau tigi del tetelascogi del mora melmute elang kambeseng dirga batogar adal ngarakwam lolengit telwase le merbela we dangal gal charter el mora kwamling direct na modia gaskogi da akwam el mora yap ngargi indigel skogil mora yap pam la book tra United agi direct lol ngasir arbek adal malgiri el mora blul ab especially athletes nganya der star athletes ra ablul ab ngara yap ngara kwam e dega mut askolo asele megel ngara gal skogi direct el mora blul ab es el last one a patrol boat ngaringi sel the bora games ngaringi breakfast lunch and dinner the experience ra timpala ra igal previous games ra wa bola bay of course ngaringi ngalgal mosme ma ling digal sa igal lo mga lira malubang igal kal lorul ablul aba diga gatal de boringi ikidam tingel waseng malungi la galil praga mangi gelma dia blul aba maldirga waya do ngar belara sera 1917 eri men nguk selt long okra blul ab maigel adire kerngal geda degal saringi magade agidio maklat kangal wasen dia gaseb edel expectra agora malungil basul dalang aklem alubang ngomangalem adangar sei endi gida gukol ngasera ngal geda Masel patrol boat tagoteng malara chloral magi malara chloral mel mablul ab mala bebida bras mamal gama pasta le ngalgeda gupla musmal mga aigal carbohydrate pasta ma aigal gi mulura bantra coaches etam tolengitel ke mala bebida aigal iklu agi mola bal marail ma gagi dele seats ma ayul ngal gabela wa itzel ngal gagirel malarawan el seats ma ayul magidi pagal malmora ma pek padengel aylu ma oats ma amil gama igel ngia leng dire kalmla metokol waseng telgibel na mamring na alala klalra yap mang gidire kalmalgora adabul abla se le maintain selungil price range ya padiwana bangaringi teteblo bank FSM bank ma Bank of Guam and din direct mongosong sa coins sa cash mang agi direct malgora ngal gala sel su mga nya kuk swamel mom aringira yap taksal mal madengel waseng garang kleleng sa ilgok masesel cash ni sel patrol boat say ola bagel kleleng nga archery nga maklol target certir ma baby equipment magyolangas almora patrol boat selgi men gira mal make sure waseng kadak may galgal rogo mga hindi kasi el nga gal skogil mel di zegam segi da tetelel sel patrol boat makmere nga sulela vice president ma tuti longara patrol boat marahara segi del July 11 ma yap o sel clo yes kada Tawa dilastel girela micro games minister Kyoreng Sengaria 66 years old el Mortal Micro Games 66 oy gang usukurang rale 66
Anggal 66-year angay champion ra sel Micronesian all around. Julita. Ngaya defending medalist ra Michael around. Nding wase tial Michael around algong mal mering la rangalgera ngalgarbela el meringi ma gimla malgorngi la se sel asune return el merbela gadamo o siga un incentive el morangal gal mortial Michael around le tial Michael around one yel ngia traditional sport el dial del Micronesian games mar other Pacific games tanawa mesel wasing gira del direct contribute to more traditional sports mga sali use mga omur mga garada malaba totir akmal matranggal julital maldiga sabel gut maklisel ngal alelom timpalal ra micro all around manggang lamo gotel uodal ngaten micro games ndiak le ngarngiar mutel wadra ponpay marwablul abel ngara Micronesian games especially even makanu race ngarngiar wadal ngara kanu race. Minister, regarding the micro games in 2014 in Ponape, Palau finished like I think third overall. So in this 2018 micro games, what do you expect from the athletes, and what are the categories or sport events that Palau athletes are expected to get gold or excel? For these Micronesian games, we have to the mandate for Team Palau is to finish with at least the all gold medal or the overall tally. That's been the case that we've been mandating the teams to place their effort in that, and we have some, especially on the individual sports in athletics, in wrestling, in swimming. Those are some of our strong sports, even for baseball, basketball, and volleyball program. So I can assure everyone that the team goal is to get a medal, and if anything, the gold medal. But and I mean, there's no question about it. It's been proven that since the 1969 games, most of the sports earn a medal. But now our target is just gold medal, because that's how we got our tally for the most gold. And usually the most gold is the ranking team. So that's the mandate for the Republic of Palau athletes, as mandated. Of course, the leadership and everyone are expected for our team to achieve the highest ranking in the Micronesian Games. And the teams that are ranked, of course, the Micronesian Games is now an avenue for the next games, which is the Pacific Games in Samoa next year, and then the 2020 Tokyo Games in Olympic Games in Tokyo. Como Pre-Secretary. Sulanga Minister, sulanga rekal ada di boku aisra, ukpebila subdro officer President el Alsils. Musuadal mau aiser sel el Year of Good Health, yung la award abtogol organizations ma individuals direl sel Year of Good Health grant program niya sponsored by the government of India, man masaular other India lo ngasirgid. Makteo aiset mo el Alsils ya mo award el Alsils ang arnya Belao Medical Society nilo at $10,000. Hindi daw aiset mo Belao Medical Society nilo at 10,000 el mo host sel Pacific Basin Medical Association Annual Conference el mo el October 2018 el dirikal maltim ringi Year of Good Health. At dirikal nilo a grant ang arnya Avil Society nilo at $10,000 el mo implement ra community healing project tir o mal congratulate ra Avil Society. At dirikal mal swadalo ay sirngia San Vicente High School chapter Heirs to Our Oceans anilo $1,563 el tiang mo establish ra plastics recycling program ra schoolir. Edir mal swadal congratulated mo ngel gora o gadet tel al ada oli light Chilton ngel minister mal nebla karmul apla grant ng mongutya gid el $1,563. Adir kal taranilo award
a Ministry of Health, Men's Health Coordinator, Morurtra, a Male Health Awareness, el theme niya Be Strong, Be Healthy, and Be Happy program. Tiyang mo Dr. Tel Morngil Male Health Conference ra August ra 2018. Niluwa $9,600. The Ministry of Health mga niya mutal tarakran tel Morngil $10,000 al mo develop pung momura colonoscopy unit ra hospital. Adiri tara ministry nilo akrant el $7,000 ang aring MPIIC el Morutra program el Safe Streets, Safe Environment, and Healthy Palau. Tiyang amo make sure I get a cool street crosswalk raral al sprevel en ania sign ringi wila light ringi. Pero ay mo el tagid el Year of Good Health ya grant el award niya government lo yung tagid el support ra government ra India amlamo over 120,000. Amlegot nila grant amlan niya Palau National Olympic Committee $10,000. Belau Wrestling Federation $10,000. Ma Ministry of Health nila total almost at the regal nga at $25,000. Mga $120,000 ilang ablat award up to July 4th. Inya dirga malmol mesel rester sel $200,000 in most of edlos per ngil mar bebil me apla grant. Dirga mal swalo ay sira dumdinga 2016 ngaringa abelaw mablura Taiwan mesel megabanga amlo Otmaga tibil agril wasi medunga loan at megabang el mo support Taiwan agriculture aquaculture programs ra NDBP ma tagita swadlo ay singil report NDBP was since 2016 ya NDBP mla award ra $1,690,1,690,128 ma tigagid mla tawdilt mo as 2016 el ang adra galbulu belal nga ay maliga nilo $67,233 ra agriculture nilo $30,000 ra aquaculture abdura iray nilo $156,440 more agriculture nilo $38,915 more aquaculture. Ang ayang la 15,000 or other ayang la apply ngua $15,000 loan more agriculture, madirigal $15,000 more aquaculture. Abdur orior amal over the years yung la apply tok or other orior $184,000 more agriculture, yeah $60,000 more aquaculture. Amal kayo kanilo $76,926 more agriculture, dirigal nilo $10,000 more aquaculture. Ablur ngarar dam la todo el mora ablur ngarar dam trigel me apply $148,550 ang agriculture ya $52,600 ang motmok la togor aquaculture ang along dirigal mal na mo klo alon ngur adra along kakarusul shobay marad amla mo $180,985 ang agriculture $55,800 ang aquaculture. Abalurang artma nilo $130,000 al more agriculture, $130,000 al more aquaculture. Abalurang artpang $70,170 agriculture. Kita melihat mo singani sila na bayaman nga na ang artpang aquaculture total $120,229. Ang esaram lang wa $65,000 more atorasers sa agriculture, $43,000 am la more aquaculture. Yani walam lango di agriculture and di $92,800 mablilo mundirega di agriculture am lang wa $45,000 lorur o maktub ator agriculture ma aquaculture. Mga sila 5 million loan available ra NDBP Mr. Talams ng 1.6 million may nga 1.7 million abal award ngin mora arbikel adal bulu adal gal bulu mo apply president sa mga sabl ulum kat ko setya madir ko klo amade ngil 5 million madong susewe the encourager adal mo apply tel loan NDBP e bollo mo atokor shares matokor aquaculture ndigal mal wil shobay e ngil solution mora food security belaw
Ano nga niya gire, Congress. Sauli, Olgril. Sir, omoso ay trigel our diesel India grant. Ako nga siya Minchenti High School, Maabil Society, resto ka di government. Am I right to say, wasing talamlem kasaya our this from the community? O Mr. Talamsan, di kakdirigel lo, ay sit mo nga niya, ang ramlungoy state government. Kapag misulan na point out, was nga kadimlak iwitel full list. Abil Society, mang ramlungoy state government nila 10,000, ma Sonsorol State Youth Organization nila 8,382, Palau Red Cross Society. Makadamura kabalment civil society organizations in 726 kabalment. Kung ay siya, Mr. Kusole. At hindi ka malsuadalo ay sir niya July 1st, Social Security Administration amlo celebrate the 50th anniversary tir niya lumura 1968 highlighter tir alraka Year of Good Health mula soril highlighter healthcare fund akmaldio melo aisil jiril lola bargal spodil wasya as of May 31 till 2018 Belao rogul population of Belao 96% tir covered by medical savings NHI. 94% adult care bela o riora covered the MSA. Tiatara dotong lilla lo asesel kotul motto da program lo mondal wasing lamo. Ania problem ni tagid mal successful mla sabil ngwa 96% population o belao. O aiset mo bukor dal ngara with that al other dagal uninsured. Uninsured de 22 rigi mil morbab el deka mo rior deka documentation ka rior direk deka deka bomsis bra social security voluntary ga harar $10 abuil el mosib el morngia savings account ka direk do aiset mo government subsidize trigel 60-year-old retiree or tumut ngar baba kira 60 mla retire madirek trigel disabled. Idirigal daw aisit mo over the years, the 7 years klangar tel healthcare fund, yung namabukor dal nga $11 million ang investment. 5 million rage investment MSA, 5 million rage investment NHI. Idirigal daw aisit mo kukla rulia healthcare fund mo sundakal sabil nga niya excess cash tir 600,000. Hindi arrek ang nga $2,300,000 nga alsa lakya sa tir gigiril July at kukmal mo invest tir orulo pa sa gid 600,000 adiral tara sorilo ay nil kukura highlight at yang wasa era healthcare fund kadmal ko dim lam dingal wasa kadal mura guru Philippines Hawaii hindi ko daw ay set mo sa HCF medical providers Ablur Belao, of course, in Belao National Hospital, Belao Medical Clinic, Family Surgical Clinic, Pacific Medical Clinic, Optic Vision, Optical Clinic, Maria Hindenburg Dental Clinic, Pacifica Med Pharmacy, Mapalao Adventist Wellness Hospital. Gida gel kukngar Belao, el Pedro Sper MS Ergiderngi, ya off island, dadiri kamlamo, toka hospital si Pedro Morngi, nga St. Luke's nga Horiping, Adventist Medical Center nga Horiping, Taipei Medical University, Wangfang nga Taiwan, Eda Hospital nga Taiwan, Singkong nga Taiwan, Fortis Hospital nga India, pharmacy ra Guam nga Guam Memorial Hospital sa Pedro Espera, NHR gider say. Idirigal daw aisit mo taramal highlight al 7 years. In $17 million samla daw sparing ludo der MSA el maragar rogul nga hospital belao segi daw der mo oitra abela lo giutig insurance ya 10 million al du sparing healthcare fund el kuk maragal ugrura of island hospitals segi daw suadlo ay sernir el alsilse mediam a minister ma Kalingita terjibetame bok ugura presidente. Alungil tutan merga Mr. President. Salvador sulako ma minister ma olgri marbekla mlakabera tokli. Aktime joiner kami utial ma umlobong
Vai di mas kami te al mal ngania karamiul kire lang idil ngaral issue meranga kama ministerio pada kau dengan di silkora hotel el toil sokal tatsringe Salvador is really not a good news ka elira bukod itasil sa ging ilua toil wase pastor hiob ngira moy has passed away ra Blura Miguel ra riur kapay sa amrungol sa arel mong lor hospital kulo ko raw lureng alwaseng bol sa bel ko ra recover el mervelaw di seguida toil mlamel waseng mlamosmer matiang tekal ko ra kabakal to Salvador el mera beluadar belaw pastor hiob ngira moy le pastor torak lali di direct man le community leader mera blurang along ma direct toka youth activities ma community programs niya personally le take time involved ring I know it's a loss el dekadil bora family ring loss el mera blur belaw makabelmenter belaw malingut yalte alle mo te ergid rogu express condolences ergid morabi ilma family ringi aradal el kirel tal kaisa amrul sarel de olgi tergid mada latkirang lungu ngaraw de swedel beklave dongi la toira family ringi wasing amo ngara bukomat maklet el kirel sel bal ultrok la tokol toy and then Salvador el Alzheimer en Sura Minister amlaw ais we really want to focus year of good health ma yel activities el sabel guk mok el gira adar belaw activa minister gimle surprise tiam la mongar resultat I think we're approaching 200 lisira rangal Samariar, so we're trying to give them all the opportunities but learn something at the same time mga kadoyaktial program aktirek reach out al mora a private sector malubeng community associations and organizations and NGOs and civil societies el ngariya ko rawil program gukmam daswerngi el girela good health malubeng environment malubeng activity niya involved vertical magkekrela I'm sure Minister Chilton Marwa Brian Asabil assign our vertical ngalgal direct me obang kami Auror learn something agabalment taharartir mandakam ngidil bornya a meaningful activities till sabil involve themselves actiregaldi quickly why sergidal algarilan amla giba report sa National Development Fund akmo mitra governor sir el al suelo agil mutlo sikrorele encourage more projects malubeng activities el mutan mo utilize tialudo de Salvador Mocamil adra media 5 million cloludo ending diakal gire global nga eru rak madrengel lol tauterngay diga marmara point we're almost begging people as do something those per tialudo del available and I remember raw era dung tialudo del me ara manleklo ora interest ma show of support malangalira adal wasing molisi asers molisi a ogurulela babi molusi ogurulela malka
makadang maudo del me nguk mloria tol asing malmering la lula EQPB malmering la apply la application rabang ma EQPB amla rulia process til di ingel director ang approve igal project ma permit na mo dia kal issue ra EQPB application rabang kamandi 1 page lang you don't dia mo up to 15,000 or 20,000 na dia even dia mo spe collateral kita lobe sa report 1.6 million namla mga dil kamade lang ara telang almost 3 million namade abang kamla maray la vehicle state ko la community meetings al show up para de TD or te ang gayita so akal mokmura governor sel al suel belo ase kami lutlom dasuling direct state government magadamla offer mortil wa semset asay da kaburs ut mangarang klel sa bedel stata aquaculture madubeng agriculture gukul sersel state do rulay ga en direct kwadi ka tangorun state again melmuter alsil sendir ke imol hiromi na be amarang at panga asabel ngwa permitra kabur se togugi erulia ser se los pe akloradar telar tello this afternoon kambes in sakal mo proposal morar state governors was kalebay level giri public private partnership kauk mo mesrate alara bay kombali malubeng outside the association level 6 7 mo ule ko mo raise angara adar tengerul dar ngedel dar tel babi malubeng adal tanglang ari atmel indi dia ka expertise ringi elo mesra ngua adal involve ogurule la babi malubeng ogurule la mal malubeng sales ngoy titril me evol partner tira de bastira clorudo dar tel tela ngerul dar tel tela ngedel dar tel tela whatever it takes gukrulia clow project el mo meaningful el girela sel at the end of the day sel ko tamokte gergida ko ringi tial klungela import trababi mayasay fruits angigel domu seringira outside and mervela len pigos en dekal available ay garbelo if we can do that en mal namudaw ngay kam helper gidel wasin ngarang odal lungil daso audo dangaringi a programa ang song se kasay siya taramo agenda gidel al suel blomentri governors I hope in sedros pe at programa kamil adra medium lutel koradi am klat ka adra blue lord bol serious el mol el kamang el kloa o senge del girela okurule la ngigla okurule la malg okurule la babi okurule la yasay al sela blur belam okay angaria ka ngidil girela malungil selbe presidente ngaria gari ganding takal related and more el toera banking ngaring itrigal adra Marigel Mlactera just recently ngel assistant deputy assistant secretary ra Department of Interior tamasado lo hace abela Marigel amla adu ulgire la otabdalel seludo dra compact matagora mal excited lo hace Marigel elang amal lagarung lo sigarole lo redo tobdarngi menti so I'll find out to say ngaram le position ra belaul more Marigel in terms ra say ngara tetele la disbursement ra taludo say kita kaso al mundangali la say Maria blood transmitter ni belal Marigel lo se teita tetele teita so mama to tetele to de taludo e dire gal ngara kora obstacle al time lo regatari Marigel awal kora sorry lo top de ni dito se ngani issues. Okay, maybe try as much as possible summarize ra ladu ako te
kita tinggal dalam orang Amerika lah asing better late than never. Kada malmol malngarinya mui klaum barang argid ma klamaria reng argid el gira dalwil argid ma blu Amerikel el tirak la compact agreement ma yel collaboration ma partnership raud angesol ngara alsel. The fact is ngay rak rauriu lenyam lo tau mangari game le gira dal tau trayel kotle ay rak الوالد ملاقل شيء الموتاوت كذا ملمول من غير status quo من الموترا 8 years later أيجي اللودو رقم باقتا أملي سواد الوميس لو عشان رايجي السبعة ده قدلو عشان كذا advance نواد غورا ang may lo ara trust fund السبعة لا trust fund المغرقيرة عن اللقيل يجي لنا اللقيل كوك لو لازم الهلبر بلاورا تغورا inflation مالوبن تغورا lost earnings السبعة realize يجي first 8 years شيء عمليكو بلا الضوء أو مثل وسنغرا يجي لودو دا instead رانغرا treasury رابلو أمريكيل الغيرو أرا compact trust fund را الداخل سبعة بلاو الموتاتس ما أمريكا لا كلار نقول واسين بدي لندين غاري أو مغركير رايكالو دودم كوكلا قد يدل واسين كذا مني الأنتيلت تديسبرس أيجي setang ongerunga ngari igel lual tial compacta wal ngarinya igel dolasing bekel ragging or ngarinya term every 5 years ngarinya drappa kara il disela dol au $2 el gerela no government operation from 18 million high nguk mol mo 15 mol mo 14 mol mo 9 mol mo 7 so kida milar sel muy 18 million regal amrek el 8 years le kada milar 15 million direct assistance ya up to 5 million 14 million direct assistance up to 5 million as bedel drawdown ngira kampa elang 8 years later ado mesa schedule and the kill drop el 7 million le seguida ku kire del level el al ngira ongyara rak sel kill drop el mo 7 en wal ku agire del belaw el force el mo adjust a budget tergid from 18 million the kill drop el 7 ma al do el anga wa to ora mang do lo asen magarange ko mesa a bebi raiga gid el do da impact and make sure in there la drop patial direct assistance el cook mal drastic el cool down el mes 7 so there's a number of ways kada sabe el rule say ngarinya yel through el miliol el sela compact en wable el girel moharawa ablal sera 2010 ma 2009 egel blal se kamil adra media blad harau abela amle pe yegi del 10 million man on our own man el yegi del 10 million el direct wal gora amle girel harablal se de kidam la harablal se yegi dem tarata da aul wase kalil sibed go level make adjustment rak mongaram direct ngari ke ludo del mlegirel mo matmok la operation and maintenance arwa roled malu girela arwa CIP rablu belaw ay gida dimlakal sa beedlo taw traigal na mumrek rak mnge klis edlo meslo singara agora mal pressing lurior including ay gal torara el albla bodongel wasetia akal katara al sel oror ra nekol mera mala mamora miuns ma al sel ablu rai ay direct mo kakara do dengi magarang sa pedal adu girela aku tutela bebi rai gel girer web tal mora operation and maintenance rail malubeng CIP those are some of the things currently kada mga adu
solaya babilnge dam lamora interior ma state ma Miguel lo hace lo se el moria al du ramre del time el mo o finalize ay gidal toy tirgel adal mle interior ma assistant secretary of state ma ambassador Miguel Ngarbelau daitay kadam la am alia al du e qoram la mokme dra yegidal principles balu yegidal soap we are working within the confines, my limitation, what the U.S. law says. My gel kukswal abulur belaw esbedel kutmok under flexibility ikal disbursement schedule under compact. Gida framework discussions and the uldas as DL al summer even uerabol merek al physical year as 2018 el nia September dori and we era lapse seguide book plada come to an agreement like I el toy. Sula Mr. President agora question el gerela telehealth insurance Pero mea secretary of Isra mal successful tel health insurance ganna momre 7 years. Ulai sek mangania sebedel hospital health insurance ra Guam ma Hawaii ma Taiwan ma direkal bla huriping. Mangania rather belaul kuk ngara health insurance mosmere. Ngara wa blue ramrigel egida sel health insurance up to 35,000. Direct angani ate al sebed direct lokswer segid insurance directly mora wa hospital nga ko kumlekte ken gelera ay mo askara al green mangua mal definite ngera adra medical sin insurance board if I'm not mistaken, Salvador aboard telgibel open-minded and more I get the dulu asing emergency situation. Say kamla rakwam guk ni omrole me mlanya kaisa brungol sarem kamle admitted under emergency bom dying ngari abiler kau I get la kalwiden sa bela board sympathetically and the right now adiga ka palasi relil wase sa bel overall guru le kamorang sa emel moram rigel di kaul mega decision wasak mo moraw guru ram rigel apply tel license ay gidel blue la momasa for now ay gida under coverage. But I believe emergency model situation el se ve la board de la mesa. Sula Mr. President. Kerti ko lang artikel hel de Salvador medictali as you know apart focus al year of good health amal soal make sure other belao moria te el ngwa physical check up ortir len kadamal na mo bla takil mergid lo ase kida other bela hotel maklor nguth mangkadam la musme redi manglora runguth edi merkmo sel sang mal dikiada dotugura ring el mal uben kadam au realize as tia problem kadam hospital sel dobor hospital en the new ing el kamang te kloludo de di sadly en om sindergit sel dobong arakte dam lamo beyond dra akar lamo kire del medical referral mal tagay mal ube kada rekte del dobor hospital tukburgi do ase kilo kom lembre del me kada mis kangara mangara ne preventer tiay I can think of at least 2-3 example just within Ertian Lamom Rekel Sunday rar alam lamor hospital find out lo ase tamle heart attack ang mal lo kroklar siir ras remur travel ngila ada mal lo krok mong monya klatraigel blood vessels ege gidi akosa heart attack ege mal omngara regular check up rabek rak
en sabela hospital subdaw lo se ka agirem el malmate maka RCM mang tiagi del kara simply ko bang malube ka exercise malube ka mga aral diet and prevent traum dia kam heart attack di sadly the omesa gal na mo miracle el week and 10 days I know of at least 3 people le heart attack leng simply thika RCR ya gang amal kedingwa blood tester gaw ya hospital sabel subdaw waseng wangara RCM, wara health RCM. Akmal encourage gider rogul wase please por hospital, por dispensary, por tiaklo hospital, mo physical exam merkau. Lak alwida borda elanga la musabed el yel omharau gire la physical exam merkau se el charge el mortial el medical savings account MSI. Good morning, Mr. President. The U.S. State Department recently released the 2008 traffic in human trafficking report, and Palau remains in Tier 2 despite the task force and the anti-human trafficking office that has been established last year. And it also cited that Palau still has not met the minimum standard, and that it's also noted that Palau should treat human trafficking as a serious crime, noting that there hasn't been harsher penalties against human trafficking. Any comments? Well, we're looking at the report, and in the words of the State Department, it's a very positive report. Certainly, Palau has taken many positive steps, including not only the creation of an office, but the support of funding from our National Congress to the hiring of people to be there, and the prosecution of cases along this line. So I believe we can look forward to the day when we will be taken off the Tier 2, because these are the basic things that are happening, and if you do this, then you should not be on Tier 2. Sula Mr. President, agora lastel. Pistonel gamla, gamintogal girela. Ngariya newsel tilodara, newspapers recently girela against drug trafficking. El obisa Attorney General ma هذا تطاق متصل جيسر هيلبروم جونيور مرغوي القطم لو تطاق جيرو قول جيسر نيل أدراك ترافيكين مرغوي اتغوني من كان أجيل وال ماكسيموم البنالتي مالو بين بالسيل جيرو لجاج دراكس أول من نبتني اديم لاغل بول كلبوس اديم نورا بروفيسيون اجيرل مورا أو ريهابيليتيشن Togora suri loget pungra deswe mil gerela ka lurelo rula obisa Attorney General maulilar police let togora mondasak mukelel makita evidence malubel itut al dom obisa Attorney General gongel mormula gagid plea agreement. Sula Salvalo, totally unacceptable. I know Vice President Tamla Lera the other night, magim la touch base on this. We have a zero tolerance drug policy. Adal motutakle ragargri el girela drugs. Agirel ngaria kalapsangil lobangel. That's why pilsela drugs up on south del moralu im raka pilsel. I know the Vice President doesn't agree with the no sentence situation. Mga kamandiak agree. Other belaw mandiak agree. Other mututakle mutautra palsela tra oturulela drugs and marang algela blue belaw agirel at the very least ngarias sentence kalbusel the serve. Man diak agree girel ang idil plea bargain malubeng kora
situation el mo ule ada mangubutra kalabus. We will discuss this with Attorney General Mar Adalo Tutakla. Sakal mo address ringi sugum question staffing el ngi el hire additional lawyers. Alubal sugum ngari al seltia lobis el guktegal msisi au de suir ma da drax el girela drax el tobda bola al resign malube bola al egidi the hire adal mail el tiramral sabil pursue lol taut lol tutakla e make sure ngari msisi el balsel ma rebatellera adal lol tradrax mlak murtial mutel duli again. We are at war with the Tora drugs. Tiada kalge karel toy. Dia kal soaka adal simply because ang angarinya resources ang angarinya ududel able to pre-bargain deal ringil dia kal involve sentence involve rehab ma agi kotel expensive program which is necessary. What about the other people that direct mutaw try ka? In short, I'm glad they go get tilang because I will say this publicly. That is not the kind of results fair, appropriate. El gire la effort travelur bela ul fight tra crime. Kamadan tirar police may adra National Enforcement Agency. They mal disappointed because they put their efforts matemir udo del girela urerel ututel talla yerrogul trentingil aurol nos ulen saber del guk arrestar just to be plea bargain el mo ulen koradi peotel toy adirek dia kal mal telmera la maltela clad ma alla ma teleta el ngar alsel yaktire gal agril mora bangela vice president agar agril min direct min gel motrigib mshishi abel sel give out dia kal gidil di koradi ol tobda lenient sentences man selba bilingela vice president el mora agar agril base no tertir boltrigib el logrado de MCC Apple. Totally supporting it. I know it's a separate branch of government. I know in girel ngari onti del mortil, girel ngari al deswe del mortil lo así. El alsil sakmla udurklil mara olvira glulaw. Atara ulas el molla el mo manglo abel rad el mututak radrax. Ndi kadil karur tira adilo ase seludo de eguklut el metodo. Tigala dangaria ududir arreste tir telo yel se ludo del mutel el tob de memtel continuum rule yel loru le mangi la court case tir 2 or 3 or 4 months down the road. That's not acceptable. Amakamada diakal waisi amakamada if we have war on drugs economic lo otia tiaktu ase kadwa tut adu tertel de omo sarara de allegations against it. We have to be serious in what we're doing, and this is something that I think our other vela umdasulas engirel serious, and therefore our law enforcement, judiciary, talantangi lauror el girel da tora drugs have to be serious. Results are girel serious enough again. So, Mr. President, we have dimle kita question na midel merkao. Oy, kita direct lang run over time. El alsil se wera da close Salvador and the swal pre meskida we best wishes el gere la first of all happy Independence Day a Blura Miguel July exact 242 years of independence.
Kita guk albangar next year ilmo 25 years. Seguida klagaro sa rexira Blue Amerigel makid. Ding even 25 years ada al gakarel toil mergid. For now kada mal wish a happy Independence Day in Blue Amerigel. 242 years. Of course, el buil al bangar July 9 el niya guk happy Belao Constitution Day. Tiamo mandori 8th year. Será de la Asia Constitution ergid. Dotuti mang direk tarawil toy. Gorangoda anniversary ra Constitution del 28 yeta independence ergida 25 dingo otil wa seguida ngilo Constitution ergid makada kada statrol tautani indi independence ergida dimlakal achieve ngi up until 1994 mang siaw ulmang korawanay el alsil seng direct togubets el personal holiday Daniel Yakar Division of Personal Management Larson Silas ra Coror Elementary School, Augustine Sadao ra Mayuns Elementary School, Thorn 6A ra ARF Operation, Harry Sambal ra Facilities and Maintenance, Sebastian Marino, Delegate Marino ra House of Delegate, Harold ng Hotel ra IRI Operations, Kyoko April ra Long Operations, Jimmy Jonas ra Ngatpang, Jersey Governor Ngatpang Operations, Brian Ngirage ra Pililiu Operations. Tiragida daw rin ra ungil Tanjovit Mortir ra lire al sils personal holiday ti. Digay kung sulang ra al sils best wishes el marar bekla de lutelot kia pastor Yop ngira moy rang lungo oman sa